sa main sur les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite, la terre ferme, ses mains l'ont façonnée. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait. Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Venez, levez-vous, éveillez, car il vient le Seigneur. Voici qu'il vient parmi les siens. Et qu'il demeure dans nos cœurs, lumière et vie dans notre chair. Voici le Verbe, Alléluia. Voici qu'il vient dans notre vie, descend et notre joie, que dans nos langues allumées, voici les mots, Alléluia. Voici qu'il vient comme un voleur. Voici qu'il frappe, entend sa voix. Il vient chez toi pour le repas. Voici le Maître, Alléluia. Voici qu'il vient pour nous sauver, et notre monde est agréé. En lui nos temps sont accomplis, voici le Christ, Alléluia. Voici qu'il vient sur les nuées, et toute chose est transformée. Il est l'alpha et l'oméga, maître du monde, Alléluia. Louange et gloire au Dieu très saint, au Père qui nous a créés, par Jésus-Christ, celui qui vient, dans l'Esprit Saint qui nous unit. Amen. Psaume 41. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, invoquez-le, car il est proche. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, car il est proche. Comme languit une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu, du Dieu de vie. Quand pourrais-je aller voir la face de Dieu? Je n'ai de pain que mes larmes, la nuit, le jour. Moi qui tout le jour entends dire, où est-il ton Dieu? J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi
tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi. Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Des pays du Jourdain et de l'Hermon, à toi, humble montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Laisse au Seigneur accorder le jour sa grâce. Et la nuit de son chant avec moi, prie le Dieu de ma vie. Je veux dire à Dieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rompre raison, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Qu'as-tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi? Espère en Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, car il est proche. Psaume 143. Béni soit Dieu mon rocher, qui instruit mes mains au combat. Béni soit Dieu mon rocher, qui prépare mes doigts pour la bataille. Il est mon amour, mon rempart, ma citadelle, mon libérateur. Mon bouclier en lui je m'abrite, il range les peuples sous moi. Qu'est-ce que l'homme, Seigneur, que tu le connaisses, l'être humain que tu penses à lui? L'homme est semblable à un souffle, ses jours sont comme l'ombre qui passe. Incline tes cieux et descends, touche les montagnes qu'elles fument. Fais éclater l'éclair et disperse, décoche des flèches et bouleverse. D'en haut étends la main, Seigneur, sauve-moi, tire-moi des grandes eaux. De la main des fils étrangers, dont la bouche parle de rien. Pour toi, mon Dieu, je chante un chant nouveau. Pour toi, je joue sur la lyre à des cordes. Toi qui donnes au roi la victoire, qui sauve la vie de son serviteur. De l'épée de malheur, sauve-moi, tire-moi de la main des étrangers, dont la bouche parle de rien, et leur droite est une droite de parjure. Voici nos fils comme les blancs, grandis dès le jeune âge. Nos filles des figures d'angle, images de palais. Nos greniers remplis débordant de fruits de toute espèce. Nos brebis des milliers, des myriades, parmi nos campagnes. Nos bestiaux lourds et pesants, ni brèche ni fuite.
doucement sur nos places, point de gémissement. Heureux le peuple où il en est ainsi, heureux le peuple dont le Seigneur est le Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Cherchez le Seigneur, il se laisse trouver. Invoquez-le, car il est proche. Cantique de Michée, page 330. En ce jour-là, oracle du Seigneur, je veux rassembler les éclopés, rallier les brebis égarées et celles que j'ai maltraitées. Des éclopés je ferai inverser, des fatigués de nations puissantes. Alors, si le Seigneur guidera ses rêves, dès maintenant et à jamais. Et toi, Jérusalem, demeure de la fille de Sion, à toi va revenir la souveraineté d'antan, la royauté sur la maison d'Israël. Et toi, l'Éternel Ephrata, le moindre des clans de Juda, c'est de toi que l'État, celui qui doit régner sur Israël. Ses origines remontent au temps jadis, aux jours antiques. C'est pourquoi le Seigneur les abandonnera jusqu'au jour où doit enfanter celle qui doit enfanter. Alors le reste de ses frères reviendra, et lui se dressera et fera paître son troupeau. Par la puissance du Seigneur, par la majesté du nom de son Dieu, Ils s'établiront désormais, car il étendra son pouvoir. Jusqu'aux extrémités du pays, lui-même il sera leur Père. rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 134. Voici venir le roi, le Très-Haut, avec grande puissance, pour sauver le peuple. Alléluia. Voici venir le roi, le Très-Haut, avec grande puissance, pour sauver le peuple. Alléluia, louez le nom du Seigneur. Louez, serviteur du Seigneur. Officiant la maison du Seigneur, dans les parvis de la maison de notre Dieu. Louez le Seigneur car il est bon. Jouez pour son nom, il est aimable. C'est Jacob que le Seigneur s'est choisi, Israël dont il fit son apanage. Moi je sais qu'il est grand le Seigneur, que notre Maître surpasse tous les dieux. Tout ce qu'il est au Seigneur, il le fait. Au ciel, sur terre, au fond des mers, Faisant monter
monter du bout de la terre les nuages. Il produit avec les éclairs la pluie. Il tire le vent de ses trésors. Tout ce qu'il aime au Seigneur, il le fait. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte, depuis l'homme jusqu'au bétail. Il envoya signes et prodiges sur Pharaon et tous ses serviteurs. Il frappa des païens en grand nombre, fit périr des rois valeureux. Et il donna leur terre en héritage. En héritage à Israël, son peuple. Seigneur, ton nom à jamais. Seigneur, ton souvenir d'âge en âge. Le Seigneur a prononcé pour son peuple. Il prend en pitié ses serviteurs. Les idoles des païens, or et argent, une œuvre faite de main d'homme. Elles ont une bouche et ne parlent pas. Elles ont des yeux et ne voient pas. Elles ont des oreilles et n'entendent point, et pas le moindre souffle en leur bouche. Colère selon ceux qui les firent. Quiconque met en elle sa foi. Maison d'Israël, bénissez le Seigneur. Maison d'Aaron, bénissez le Seigneur. Maison de Lévi, bénissez le Seigneur. Les craignants Dieu, bénissez le Seigneur. Béni soit le Seigneur depuis Sion, lui qui habite Jérusalem. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles, Amen. Voici venir le roi, le serment, avec grande puissance, pour sauver le peuple. De saint Éphrem de Nisibe au IVe siècle. Les justes et les prophètes le désiraient. Le Christ a dit, pour empêcher les disciples de l'interroger sur le moment de son avènement, « Quant à l'heure, personne ne la connaît, pas même les anges, pas même le Fils. Il ne vous appartient pas de connaître les délais et les dates. » Il nous a caché cela pour que nous veillions, et pour que chacun d'entre nous pense que cela pourra se produire pendant sa vie. Si le temps de sa venue avait été révélé, son avènement aurait été quelque chose de banal, et les nations et les siècles dans lesquels il se produira ne l'auraient pas désiré. Il a bien dit qu'il viendrait, mais il n'a pas précisé à quel moment. Et ainsi toutes les générations et tous les siècles l'attendent ardemment. Bien que le Seigneur ait fait connaître les signes de son avènement, on ne voit pas clairement leur terme. Car ces signes, dans un changement constant, sont venus et sont passés, et ils durent toujours. Son ultime avènement est en effet semblable au premier. Les justes et les prophètes le désiraient parce qu'ils estimaient qu'il paraîtrait de leur temps. De même, aujourd'hui, chacun des fidèles désire le recevoir de son temps, et cela d'autant plus qu'il n'a pas dit clairement le jour de son apparition. Il voulait surtout, lui qui domine les nombres et le temps,
qu'on ne le crût pas soumis à un commandement et à une heure. Ce qu'il a établi lui-même, comment cela lui serait-il caché, alors qu'il a décrit les signes de son avènement? Il a mis ces signes en relief pour que, dès le premier jour, tous les peuples et les siècles pensent que l'avènement du Christ se ferait de leur temps. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. À l'heure même, Jésus exulta de joie sous l'action de l'Esprit Saint, et il dit : Père, Seigneur du ciel et de la terre, je proclame ta louange. Ce que tu as caché aux sages et aux savants, tu l'as révélé aux tout petits. Oui, Père, tu l'as voulu ainsi dans ta bienveillance. Tout m'a été remis par mon Père. Personne ne connaît qui est le Fils sinon le Père, et personne ne connaît qui est le Père sinon le Fils, et celui à qui le Fils veut le révéler. Puis il se tourna vers ses disciples et leur dit en particulier : Heureux les yeux qui voient ce que vous voyez, car je vous le déclare, beaucoup de prophètes et de rois ont voulu voir ce que vous-même voyez et ne l'ont pas vu, entendre ce que vous entendez et ne l'ont pas entendu. Acclamons la parole de Dieu. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Et il suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, selon autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Seulement juré à notre Père Abraham de nous donner l'affranchie de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour
ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Trisagion, page 351. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Ô Seigneur, qui pourrait s'acquitter envers toi en retour de tous tes bienfaits, ô bon qui saurait te remercier comme il conviendrait. Saint immortel, aie pitié de nous. Ô glorieux, qui serait capable de te glorifier assez, qui pourrait te louer, ô immense. Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle bouche saurait-elle assez de chanter, ô merveilleux? Quelle langue pourrait raconter tes gestes, ô adorable? Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle intelligence te connaîtrait, ô éminent? Pour nous misérables, nous sommes impuissants à te glorifier. Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais Tu as voulu, Seigneur, que la prédication de saint François Xavier appelle à toi de nombreux peuples d'Orient. Accorde à tous les baptisés le même zèle pour la foi et fais que ton Église se réjouisse d'avoir partout dans le monde de nouveaux enfants. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce
Saint